Kia ora. Ko Te Aorangi rāua ko Paretāpoto aku kaiāwhina i tēnei rangi. Tuatahi ake ka titiro ki te whao whakairo kahupeka. E rima ōna mata. He mata haehae, he mata pewa, me tētahi mata papatahi. Ko te mahi tuatahi a Te Aorangi he tuhi i ētahi rārangi ki te kahupeka poro rākau. E aha ana koe Te Aorangi? Kei te whakamātau au i ngā mata. Ko te mata haehae whāiti te tuatahi. Ko te mata haehae whānui i te tuarua. Ko te mata pewa whāiti i te tuatoru. Kei te whakairo i ngā rārangi tōtika me ngā rārangi kōpikopiko. Titiro atu ki ngā mahi a Te Aorangi i a ia e whakairo haere ana i ngā rārangi kōpikopiko. Ā, ko te kahupeka poro rākau kē ka huri, kaua ko te ringa. E aha ana koe nāianei, Te Aorangi? Kei te raraku i te kahupeka. Kia mutu te mahi whakairo, ka hora ki te waituhi. Kua tutuki. Nāianei, ko ngā mahi a Paretāpoto. Kara. Tuhia he pikitia rānei, he tauira rānei ki te kahupeka. E hāngai ana te pikitia a Paretāpoto ki tana tino kiriata tamariki, arā, ko Ninjago. Ninjago. Ko wai tēnei e Pare? Master Wu. Ko Master Wu. Arā tōna pāhau. A pāhau. Me ōna waewae. Ko tōna whare. Me te whare. Me te maunga. A maunga. Me te arapiki. Āe, me te arapiki. Ko tēnei te tarākona tuwha i te ahi. Me te tarākona tuwha i te tio. Maui. Kia mutu te mahi whakairo, tāngia ki te pepa. Anō he whakaahua tūturu. Whakamātauria ētahi atu tae. Whero. Wow! Ko tēnei tētahi kōwhaiwhai kua oti kē i au te whakairo. Tuatahi, tuhia te hua o te kōwhaiwhai. Whakairohia te hua ki te mata haehae whāiti. Titiro anō ki ngā rārangi kōpikopiko, ko te kahupeka poro rākau kē ka huri kāua ko te ringa. Kia mutu te whakairo i te hua o te kōwhaiwhai, tīkarohia ngā wāhanga o roto ki te mata peoa. Kia kaha. Kia kaha. Kia manawanui. Mananui. Kia auaha. Kia auaha. Ka mutu.